Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket manipod iti pagayam a nagpailinged itinagan a Laura at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda arapa mi iti boyfriend ko. Naragsak met ti panaglangan mi kas agayan ayat nga uray pay playboy ama ko na. Ngem ti jak maaklon ti panangikalay sana iti sabali a babae. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Laura diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kamutan kasinsin, kunam adarayan tatikalay sa ni Salti. Ngam timmaray kamutan arimor ije simbaan. Diyak kaya may tura na buyaan di pa nagkalay sana. Kasinsin. Imbagak ngamin kan ka, asaan tan adumaay, ngam nagpilit ka mo. Anya ngay ita. Kunak no kabaalag. Saan magkaya? Nagsakit, insan. Aglayon tapoy lang ang ije balay. Manong, itikan nawan a kalsada. O adtoy, uminom ka. Alan, uminom ka pa. Ay, mauston insan, kita ang mandagita matam. Limtagdan, gapo iti panagsangsangit mo. Ay, nagrigatan ayat ikastoy. Nagsakit ka, Sinsin. Nagsakit, unay. Kasinsin. Awan matiampo ka, nagkuranga ka ni Saldi. Nga mapaya sa baliting kalay sana. Kapilitan ngay kalay sana tagdadagsan nga rudan. Awan ko matinaangay akalay sa no pinagkadkadan na. Ay nakasinsin, talaga kit di nga isuda tinaikari iti tunggal maysa. Ket day ta tinasken nga aklunam. Sige, mangantayaw. Nakaluto akaon. Oh, insan, adto iti platom. Saan ako namangan, insan? Agawid ako ni Jebalay. Ay, mangan ka pa ay Laura. Kan saan kan nga agawid? Nang runa, katag may saka ay Jebalay yaw. Dito'y kapay labalay. Wen nga agpayso insan, dito'y kapay laeng. Agdanagak. Amangan nuan nga timadi nga aramidam nuag may saka. Uncle. Wen, maawatak tirik nam ita kaanakan. Agasam maut, tas abale tingkalay sa ti boyfriend mo. Nasakit Uncle. Oo, agsangit ka man. Ngam okay laang dayta kaanakan. Makasarak kan to, iti lalaki anasaysayaan. Uncle. Wen, balasang ko. Iti dayta kinapintas mo? Imposible nga awan ti agaram ken ka. Iso nga i-relax mo laang ti riknam. Di mo unay riknaan, ti panangisukat ken ka ti boyfriend mo. Ikaman pa dito basok iti red wine, insan. Okay. Aday ta, ngam di mo labsan ti uminom Amangan no mabartag ka.
Kaya't ko ti mabartek. Tapno makaturog ak adagos insan. Ay, saan Saan ta alabsan? Kasano ak nga rod ang makaturog, no sa anak mo't ang mabartek. Sapay ti awanan bain ang nobyo klatan ti linaon ti panunot ko. Oh, di mo ko naan ngagsangit ka manan, insan. Amom, saan arumbang asangitam ni Saldi? Kat no playboy mo. Ha? Saan kit din? Playboy ni Saldi. Namin anon adaras anatiliwam nga adda sa bali a babae itibiyag na. Nga maagkalat na. Gaputa ay ayatem latamot. Uray ulit-ulitin na timang pasakitken ka. Insan. Pagtatak ko ng launay ni Saldi. Di ka kumamot ag sao iti kastaa. Ngamin, ay ayatan nakmot ni Saldi, uray kaskasano. Sige, kunaan ta nakasta. Ngam tibagi na laang ti amuna a panunutan. Tibukod na apagragsakan. Di nakapampanunutan, numasaktan ka wano saan. Insan. Iso amabalin ka di, insan. Ag-move on kan. Gaputa saan arumbang asangitam ti kasya a playboy. Managing bubukod. Ala, ibusentan ti arak iti baso ta. Taintakit maturugan, insan. Di ka agpuyat, madadaal ti kinapintas mo. Aday ta. Ginaika kon dito likodan ti balayo. Laura, limawagan. Agyaman nak, Carlo. Manuti itangdan ko kan ka. Sa anak nagpatangdan. Anya, kasano ka ama ibaon iti sumarunungay, no di kamot agpatangdan. Ibaon naktulak ta, Awan parikot kanyak. Total, adakla tamat di tabalay. Saan ama balin? Tangdanan ka. Mabitlaang inakalaan ti tangdan mo. Saanan ko nakmat? Umdas kanyakon ti makita ka anak kaisem. Ha? Umdas daytan nga agas ti bannog ko. Ti isam ko, ti agas, ti bannog mo? Wen, Laura. Sikapay lang tayo ayatak, Laura. Saan ko nga ayatan nito niya? Kasano asaan mo nga ayatan? Kat inkalaysam. Kapilitan na nga ikalaysan. Tabugbugan na dagiti kakabagyan na. Bueno, dagiti kakabsat na lalaki. No, jak ikalaysan nito niya. Agdadagsan ngaminan. Kat, anya ti kayat mo mapasamak ita? Ituloy ta kung mati ayan-ayan ta, Laura. Sikat ti ayatak. Amom Saldi, sinang sangitak ti panangikalaysam iti sabali a babae. Ngam idi agangay, nakunak iti bagit, nga awan gayam serbi ti adu alwak a nagarubos. Kat pagyamanak pa ket di, ta saan asyak ti inkalaysam? Anya? Ngamin, sigurado nga agkonsumisyonak to. Ngamin, playboy ka. Iso nga agawid kan Saldi, adan asawam. Isong aglinipat pa. Ang sikat ti ayatek. Agbalbaliw kaket din. Kat ipamaysam iti asawam ti biyag mo. Iti kasta, naragsak to ti pamilya mo. Apay, Laura. Adda ka di pa relasyon yo kini Salday? Awan, Tata Baste. Apay nga rod, nakitak arimuar di tabalay mo. Imayla na kisarsarita, Tata. Ay na, balasang ko. Adan asawa na. Likli ka mon. Nauyong dagiti kakabsat ti asawa na. Amang anusak tanda ka. Ha? Likli ka mon ni Saldi, balasang ko. Wan, Tata. Talaga alikli ka ko ni Saldi. Saan ka makibibiyang itibiyag mo, balasang ko? Kasgayam, dadi amam, ken kaskarubam, makibiyangak latakin ka. No makitak amade tar aramidem. Tata. Iso asapay lakumat, at di ka gumura kanyak, Laura. Saan kayon to apulos akagura, Tata? No di kat, agyaman akpay kat di kada kayo, gaputa masaknan kayo kanya. Umay kan, Laura. Aglugan ka ni ti motorsikla, tayang kaskan. Itulot ka. Saan ang Saldi?
Ingkan iti sa di naman apapanan. Sika talaga tirantak. Kaya't ka na itulog iti trabaho. Anya? Ay, saan? Di ka agar-aramid iti parikot mo. Umay ka kit din, tay tulog ka. Adan jeep. Para! Oh, Aglugan akon iti jeep, Saldi. Kunaklakit din no saan ka na sumrak. Apay anala daw ka. Naladawak anak kariing. Imbag atawan pa'y ni boss. Ungtan nakakit kuman, tanala daw ka. Ay, amom ka di. Danda ni maki ang kasak iti motor ni Saldi. Anya? Imbag tada-adagos jeep. Kat ijayan tinagluganak. Ay nainsan, likli ka mo ni Saldi. Adan asawa na. No apay mo't akas to'y latatiriknak. Kasladyak malabanan. Agayatak latakan kwa na. Ay di ka man nagbalin adang nga. Madadaal na tibiyag mo. Agpaaram kalangan kini Carlo. Ha? Imbag dayjay tanasingpat abaro. Agayat dayjay kan ka. Saan ko nga ay ayatan? Makisindangad ka kan kwa na. Kat amok. Mat nagtutirik nam kan kwa na. Nasingpat ni Carlo. Awan makunak kan kwa na. Kumadayot ako madito'y Laura. Mapanta iti adayo lugar. Anya? Amok ngay ayatan nak. Isu nga awan nugot ka na iti imbagak. Pumanaw ta nito'y. Agden nata iti adayo lugar. Diyak kaya tigulo Saldi. Iso sardangan nakon. Adan asawam. Agam saan ko nga ayatan nito niya? Ngam asawa mon. Pangasim. Umadayotan dito'y. Urayan ka dya terminal inton bigat tirabi. Mapantay dya Isabela. Ada kasinsin ko dya apagkamangan ta. Anya? Ala, inakon. Katsapay la ko mata mauray ka dya terminal inton bigat tirabi. Kastagayam ti kayat ni Saldi. Ang sumurot ka kadikan kwa na? Nalabit nga adda itan iji terminal nga agururay kanyak. Ngam, sa anak amapan. Laura? Ngam, pampanunutak anasaysaya at laangan no pumanawak dito eh. Tap no maliklikan ti gulo. Sa dino ti papanam? Ijay bagyo. Mang sapulak iti panggadak ijay. Kasanon nga ito'y balay mo? Sana bale. Taadamot da angkel apangitalkak. Siya kun ti lumiklik ka ni Saldi. Sige. Nukasta ti kayat mo. Ket mabalin ka di. Asya kun ti mangitulod kan ka iji bagyo. Iti kasta. Makitak ti pagnaadam ijay. Ket masarong karang kanto. Sige. Agyaman ak no itulod na, Carlo. Siya kun ti mangbitbit iti pak mo. Agyaman ak. Dumagas ta pa iji balay da insan Delia. Ta ibatik ti tulbag. Laura. Ha? Anya ti kayat asawan da ito'y. Nga anya? Apay akadwan da ito'y lalaki. Kinsa dino ti papanan nyo? No sa dino man ti papanan mi. Awan bibiyang mo, Saldi. Agawid kakit din. Tayong kaasikaswan ti asawam. Kasta. Daytoy man! Pusan! Di ka ginanog! Sumagan kayo! Simple lang daytoy nasarakan ta pag naadam. Komportable ka din dito eh. Wan Carlo, kan nalaklaka ti abang. Sige. Kaduaan ka pa'y. Aging gaadi ka makasarak iti panggadam. Kababainan kan ka, Carlo. Para matlakan ka daytoy ngar aramidag. Carlo. Saan ka mabalin na panawan? Aging gaadi ka makasarak iti panggadam. Kan kita agpay nga umuna no natalgad ka dito eh. Agyaman na. Sana bale? Adayin tugot ko akwartak. Tapno saan tang agbisin. Uray siyak. Adamat kwarta balon ko. Kat agyaman ak unay kan ka, Carlo. Manumutin abulan ti kaawan mo ijay lugar tayo, insan Laura. Inam abulanan Kat, kumusta kayo matan kini Carlo? Da kayo ka din? Binulan nga may nakasarsarong kara na.
Nasingpot ni Carlo. Awan makunakan kwa na. Sinong bata kon, insan? Naragsakak iti daytaan amuak, insan. Kat, kumusta ni Saldi? Dayjay, nasingpot moten. Naganak nga minan tay asawa na. Iso agim magat nga agtrabaho. Tano saan nga agbalew, talaga abugbogan dagiti bayaw na. Nasaya at mat nga rod, nagbaliwan. Kat, kumusta mo't ti trabahom dito'y Baguio City? Nasaya at mat. Anya nga tano agawid kan ijay lugar tayo, insan. Total, awan mo't tan tiliklikam. Napanunot ko mat dayta. Ngam, bayam, tapanunutak pa'y anaimbag. Agawid ka ni jay lugar tayo, Laura. Kat mangbangon talaangan ijay itinigosyom. Istor no iso. Carlo. Ken, mabalin ka di nga kalaysatan. At damutan urnong ko. Iso asaan ta amarigatan. Agkalaysatan? Magagaran ng dananang kantatang iti panagkalaysata. Sige. Awan mat parikot iti dayta. Ta siguro mat. Sa anak to nga agbabawi apa ikalaysaken ka. Saan to Apolos, Laura? Ayaten ka aginggat inggana. Carlo. Saan kan to Apolos asaktan? Ayaten kan ipatig kanto. Saan ka man na maipaayan iti kinanamay? Ngam ikarik, naragsak kanto iti danak. Saan anapatag ti kinanamay? No di kat tiragsak ti pamilya ti kaskanan. Kat sige, agkalay sata no kasta ti kunam Carlo. Paikalay sa akan ka. Gaputa ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat Laura. Ay ayatan ka unay-unay. Nagkalaysa kami nga rod kini Carlo. Kat sa anak ang nagbabawi, ang nagpaikalay sa kenkwana. Gaputa na singpet ken responsable nga asawa. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo, Laura. Laura, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at met, taliniklikam ni Saldi. Ket nasaya at met, tadalatan ni Carlo, anang iparik na iti panagayat, kan pamatagnaken ka. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy tiragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Laura, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.